Tini yo North District Dasda RD block ni bsing yo South Tuisama ADC village, ward number 1, Sonaton Para hing ou. Aro wo Ubi Chandra Reang ni bini yakoung sao thanngmo ni baoh ye Dasda RD block ni BAC chairman bromnang Sir Jirendra Reang bini yakchuhmo hing khe rangkhou poicha abo ni loge mairung mai kha thanng ye chuba ha. Tini yo joto ni Isor ni siyamo bai, Isor ni uaingsouhmo ni deing khe yo chung no joto ro phainai chini bini pal rao khe chung joto phai ye naising ye bung no je maimo chini jora chuba rilai nai. Khe chung khe no yaphaih nai, barok tha, emne kheno, ang kheno yaphaih nai, ang kheno yaphaih nai. Khe khakchang ha, bari khe, khe chung je maimo jora wo je riphai maimo, bo pho chung rimai mi ya, bo pho Isor chung no dagemo bai dei yo, bo pho riphai mai mi hing ye chung, ang nije pho, khe joto pho no ma chung ou. Chung bodei ma gbangma biaram para rao pho no meh tongnai pho no tong, are pho Isor khroh khe chung no thephamo dei no tini bo chini barok phanthi pho chung joto Isor ni dagemo bai khe phai ye, chung bung no je riphai maimo, bo dei khe no chung bo boi bung je maimo sini jora wo doctor da tha khe pho no naimaimo bung, chung yaphaih riphai ha. Hing khe buskang wo sorkar ni deing yo scheme chung bung no bekhe taha kaham khe bo naimaima bo suh bai le naisouh mai ya nai. Aro tre chung gbang khe bung no je naimaimo khe rimaima no panda chung sorkar ni through deing yo bini khe yaphaih rima chung chinta khe ye tong ou. Aro ni bari khe khakchangma tong ha, tei kauklau sai man no. Joto no tei waiha khakchangmo hing khe hamyagmo yaphaih ye, tei chini je mai ya tongnai bagra no pho tei phroi phroi ham ye bahcha mai no panda wo, Isor ni thing yo chung kaba ye no khe ro kautma thai thai ni je jora laruhmo, boro no pai ri ha, joto no hambai, khakchang ha.